Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Sobat Arem, jumpa lagi di channel Kayu Arem. Di video sebelumnya saya berbagi tutorial tips dan trik menggunakan table saw, dan kali ini saya akan berbagi tutorial cara membuat kabinet mesin scroll saw. Bahan yang saya gunakan dalam project ini adalah multiplex 15 mili dan akan saya lapisi dengan taco sheet warna putih. Lalu saya pasang stiker Scroll Saw Indonesia sebagai apresiasi saya terhadap komunitas Scroll Saw Indonesia.